Aho nyene karagiye karateba. Mabuja n'amahoro. Sawa. Ushobora ukanyemerera nkicara ngaho tukaba turatera abiri? Karibu wicare. Nicare ngaha, nicare ngaha. Shasha ko ndaguterura ne ntibe singiye yicara. Ni sawa rero. Nilikuwa pita pita pale pale mubarabara, nikaona mwanamke mrembo kama wewe, nikasema siwezi toka hapa na tena siwezi pita. Pole pole basi. Sawa, acha niseme polepole. Siwezi pita pale bila sisalimie yule mwanamke. Sasa mwanamke, nilikuwa nakuya, nilikuwa ninataka tuongee, nina mazungumzo mimi na wewe. Usikibazo nyabaki. Mimi nina ngorane ya kukwambia kenye kiri kumutima. Sisi ta. Ama rero ugenda ko jose amenye abantu amena amatwi ko uriko urambabaza amatwi. Wewe uko Malaika Gabrieli ama uko Sarafina? Wewe uri mwiza sampuli sasa programa, wewe uko mzuri sana. Wenda uvuge iki kugenza nyene uje kunginga pana guma uce hariya ibiki ndi mwiza none ndi mwiza bisigura ko. Uko Malaika wala dadumviriza. Ndi marayika mwijuru iwanje. Ndi marayika mwijuru iwanje. Ni ukuri uri nyange. Jewe ndibaza uri ikivajuru, urumva ntiwaremewe ku isi kuko ndavye agaforume kawe ukuntu Imana yagacafye, urumva wemenga ntimwanaremwe kuko Imana yagushikuye mu rubavu kwa Adamu ucuzuri Adamu waka. Sawa, urakoze cyane kumbwira ko ndi mwiza, nawe uri mwiza sivyo? Nari ndabizi ko ndi mwiza waraye. Mbiliza sister rero, jewe ikindi ku mutima nukuri nakubonye ebana umutima nza numugize ngo kwa kwa. Warahi jewe nagukunze s'il vous plaît. Wankunze? Yego nukuri. Sawa, wankundiye iki rero? Wambonye ubwo nyene urenganye ngagaca unkunda. Urashobora gukunda umuntu ubonye rimwe gusa? Nakunze amano yawe, ufise amano meza. Ahosha. Ufise amenyo ebana ni meza arera menga n'umusenyi wo hagati kutanganika mu kiyaga hagati kukubera umusenyi wo mutanganika hagati urera fye. Ufise umusatsi menga n'uw'abashinwa babandi bavuga cicawoha cacayi cahiye. Nukuri uri mwiza. Nyene ndacatera imitoma warahe. Sawa, bandanya rero tera imitima kuko ntirafata. Nirafata ngira ndagutera umutoma w'880. Nshaka twumva ko iyo ukorana yose ndumva itinjira. Sista, ufise utunwa twiza eco mpa nkadusomagura mana yanje we. Uri mwiza pe muri kino gihugu cacu, vraiment sans blague, sans problème. Ebana habonetse nk'abakobwa nka munani nka wewe. Urakoze sha. Urakoze. Wantumye amazi. Oya ye naje ndanyotewe. Ati ndura ariko andoze no muntu. None wantumye amazi kumbe wari ku kamape k'umuntu w'umuntu wavuya nari nzi nayo iwawe. Ntabwo uno muntu yisonera. Mwamazi unsigarije wewe. Impa ndayinywere na kare narinyotewe, nariko ndaka burya nariko ndarurumba ku mutima no mu pantaro, urumva mu pantaro ntiyarahora ahoze ku mutima. Urumbe neza rero ntundurumbire ko jewe. Ncenga ko twari twicaye nka twitera inkuru. Aza ngo nagukunze ngo nagize nte bebe twagira. Yanyotewe kabisa. Yani inkoka ahubwo. Uyu ni mutoyi wawe? Se ushaka kumenya icyo tupfana n'uyu canke wowe ufise aho ugenza hama ko wahejeje wigendera? Nari navuze ko uri mwiza harazuka urenze. Walai sister, mambo vipi? Mbona wewe uko mwanamke mrembo dada? Gabundi ni umuntu. Ntakwije mu buryo natorotse kwa rojani. Nukuri ntakwije. Reka kumuraba. Waramuvyaye we gumumura. Nico gituma yagize amaso manini. Yarafyutse kubera ngo ngenda baraba. Anatoziwa tunahagarara mama yo. Ewe. Nta bindi navyo wabonye wowe. Nabonye duhembedoro duhagaze. Mungu wangu we. Waragize abagenzi urarenze. Oya, nisutwa birarenze. Hey, sister, vraiment gesi nakuona na mahembe yako kokiki. Warai. Poa poa mzee. Wandagara mambo vipi? Ni biki? Ugira abagenzi b'abasazi. Rero uwo wamuhuye. Je sindi umusazi. Jewe uyu muntu Ndakomeye. nakubwiye ko yajya ansanga ngaha, sibyo? Ntiyanicaye ngaha. Nampereza amazi yacu hanyuma. Ugira uyanywe? Amazi yacu tutavuze ino. Sisesa hariya mushenzi. N'iki gikombe sinosubira kugikoresha ntacokeye. Kantu agenda karabibeza kamengo kabaye singene kabaye. Ubu ni ndagukunda, ndagukunda, ahubwo nta nubwo gusonera wewe. Ngo akunda ndereye. Mwari ko yanisha ngo tukundane ngo je n'uyu. Oyayo je nakambona nacho kabaye. Mama mutoto we. Ugomba twese rero. Utu tuntu ndibaza abamarayika nibo batwambara mw'ijuru. Reka kuncafuza. None utongoza uyu, utongoza jewe? Eh? Ega yabonye namuhaye umwanya, namuhaye intebe akicara, akibaza ko yashitse nyene mengo ni iwabo. Mbe wewe ubahe? Jewe nyene ndi umuhungu wa Ruvyogo. Eka nyene uraruvyogo nyene. Ho bakwita ndewe? Jewe Karenzo nyakurenzwa ivu. Reka nyene uzorenzwa ivu. Urabisa n'ukuri uzoyirenzwa vuba. We niwe uzorenzwa ivu. Nitwa Karenzo nyakurenzwa ivu. Uri kwadutuka rero. Uri Nine jewe oya ni izina. Dutore inkoni. Iki. Mureke. Ego kweri warabonye umugore akubita umugabo. Oya. Ni umugore wawe? Ntatuzi. None rero umugore wawe. Kandi nyoko. Azibe woba mama wa. Uri kwadutuka Ivyo wewe. nivyo bikuza. Ibyo sinkayo mengo ntazi no gusokoza honyene uzobana n'gusokoza uzasokoza. None uyu katayisokoza mbona yayitsivye. None. None naratsivye, nawe uratsiba nimba uri umukobwa. Ni ukubera ari ubucafu gusa bwuzuye mu nkono. Imbwa bwawe udasokozwa mengo sinzi niyo Urazi garama y'iyi mishatsi we urayizi? Ubwo ubu ni ubwanwa kirofa. Oya. Vuga icyakuzanye hanyuma ugende. I love you. Je t'aime. Indera. Kirofa. Uyu je uyu jewe uyu. Uri kuvuga ko ukundana, ni kuvuga ko je kutoshaka cyo nkahari. Nibiki? Nibiki? Wahereye kuri jewe, ubu nawe ugeze kuri ubu. N'ubundi Ufise iyo harazundiye. ngeso. Kumbe wari wankunze. Wa wundi ufise ingeso yo kudarakunda N'ubu- kudarakunda. Yo, iyi ni mahabati. Akabizu basi. Te twamushaka. None uvuze ko wari wankunze. We nawe. Nibiki? Kenzo amukembiriwe. Uyu wa mushenzi we. Uragira abagenzi ukarenza. He. Ngene gishisha. I love you. Ababonye bose "I love you, I love you." Birenga abwiye benshi "I love you." Munanira. Umunsi Azigenda ubaye mubi, baduteye twatwazindutse neza. umwaku gusa. Tuje twigira gufata akamwe sha twikura Shaka imyaku. uko tugenda tugende twisiga neza hama tugende agahimbi ntakagira ngo kotureshe. I love you, I love you, I Kotureshe. love you. Berazi agaciro twe dufise.